بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, ГӀаишат радияллагьу гӀангьаялдасан бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تفنى أمتي إلا بالطعن والطاعون». Жиндир уммат паналъуларила чӀвай-хваялдалъунги, тӀагӀун абулеб, хехго бахунеб, тӀибитӀулеб заразный эпидемиялъун гурони. Гьеб кӀиего загьирлъун нилъеда жакъа къоялъ бихьулеб буго. Гьелдасан цӀуникъа гьабиялъул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: гьединаб унти бугеб шагьаралдаса яги росулъа къватӀивеги унгейила чи, гьединаб цогидаб бакӀалдаса гьединаб унти бугеб росулъ яги шагьаралдаги лъугьунгейила. Абу СагӀид ал-Худрияс бицараб хӀадисалдаги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا ضرر ولا ضرار في الدين», диналда жиндиего зарал гьабиги, цогидасда зарал гьабиги гьечӀила, гьай кӀиябго хӀарамаб бугила. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца бицинищинаб жода щив чи кколев муъминчи? Гьев вугила гӀадамаца жидер боцӀудеги, жидер чурхдузеги щолеб заралалдаса жинде божилъи гьабурав чи, бусурбанчи гьевги вугила жиндир мацӀалдасаги, квералдасаги, цогидабщинаб лагаялдасаги щолеб заралалдаса гӀадамал сах-саламат хутӀарав чи. Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги, тӀоцебе нилъеего цӀуникъа гьабизе, хадуб нилъедаса цогидасда щолеб заралалдасаги цӀуникъа гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.